Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706. Siyak ni Manong Jun, siyak met ni Ama, da kamiti for decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Intay papak na di kultura tayo, literatura nga Ilocano. Babaeng sa miwing iti puso, sonata ni Ilocano. Karubada kami, ada kami, Manen nga FDD. Amang liwliwat ken nagpakatawa, mang kumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo.
exciting karuba! Iti talo nga oras ngayon tayo pa nagkakadwa kada Domingo. Tana dumadu mga istorya ti kababalin ni Ilocano. Babaen ti sonata ni Ayat kan Biag, dito'y lang 104.9 XFM. Isupay ang Okay, good afternoon everyone. It's July 20, 2025. Maikatlo po nga Domingo. Iti bulan iti Hulyo. Yan, Julio Iglesias. And siyempre, kadailat na po nagtipag pagayam nyo, katropang June. And katropang John Mark, dito lang number 1 nga programa kan istasyon dito intero Cagayan Valley. Adda kami manan dito 104.9 XFM Santiago City kan 95.7 XFM Tuguegarao City. Yes, exciting. Get for your request and dedication. Nawa na po ti Facebook when na YouTube yo. Please, po text kailangan po dito 0905 808-1259. and we will be happy po to accommodate any of your request. Basta mo may Request and dedication. Nga rod, may saman nga sunata balong datay man naya. Ate man, para katagitay agap apa no tagpagpagatang ti mantika. Mika. Mika. Adda tua anak riri onek pampasahero agib ni ta adda kanpay od amadi idi agden na tua atammi dagitoy di agririri ang naganti pitut kinsinti nakatugaw nga inanglit ag pinabasol ana bangsit nagpengetoy dua atammi nagwangit rambol onek ti jeepney nagpreno toy driver ating itapnon mapan agreferi di tamet anak idang tay konduktor nga ang abos na tupol nangisip na ramraman pa'y anapisin taymet pasahero ating dera Maria tungiib tinagan na sangsangitan na tayo lako na kamatis pariya na tugawan na iti panagdalupisak na kasla ubing amaladaga ingkusay-kusay na saka na nagluka isjay pandiling na kaputa di makaanawan tayting i-driver da ipayawat na tay palsiit kini konduktor na ang isit inagawit tay tindera tay palsiit kunada imbala na kamatis pariya kasla bulintik intirador na Adda dua anak riri onek pampasahero agib ni ta adda kanpay oda amadi iti agden na dua atammi dagitoy di agririri ag naganti pitut kinsinti nakatugaw nga inanglit ag pinabasol ana bangsit nagpenget kay dua atammi nabuangit rambol onek ti jeepney nagpreno ti driver ating itapnon mapanag-referi di tamet anak idang tay konduktor nga ang abos sa tupol nangisip na ramraman pa'y anapisin kaputa di makaanawa tay ting i-driver da impayawat na tay palsiit kini konduktor na ang isin ginagawit tay tindera tay palsiit kunada imbala na kamatis pariya kasda bulintik intirador na nagsardeng tiap apa kabukin tindera Maria nagsardeng tiap apa kabukin
akin tong ipamariya. Maria nga talaga nga itong iiba. Okay, nga rod. Kadagitay mandarimana pang wibuya YouTube and Facebook. Please share our videos. Tadamdaman nagatot exciting parts iti programa tayo. And anong tikunan na dito balong? Awan pa din nag-comment ito Facebook. Ito yung YouTube ni Sean Ay, Maylived. Blessed Sunday everyone watching from Solano, Nueva Vizcaya. Siyempre, hello Tatay Pedro Libed. Kuna na ni normally tama nembag nga aldaw yo karuba. Agparbang nakon nga agrequestion. Idol ajay man balangeg saluyot ken marunggay sala namin nga Green Ladies nga taga Cebu madamana kag buya. It's me, Norma Bermudez. Yes, and good afternoon to Richard Santos together with Kath Pungtilan. Ayan, naimbang tayo. Amin Karuba and Jethor Mingala. Kung ano na Jethor Minglana. Okay, hello. Shout out from Forest Region, Tikawayan, Barangay Rogus. Good afternoon kada kayo Barangay Rogus. And Jufel Asuncion Soriano Landingin. And kastamot kini Manang Larina Flores. Naimbang Aldoyo Karuba kung nanamat. And also watching from Hong Kong is Baby Nor Gonzalez. Good afternoon to Jocelyn Minglana. Hello, naimbang Aldo Sir June and JM kung na pa-request mo na Jessica. And Lea de la Cruz, naimbang oras Karuba watching from Muscat, Oman. God bless. And of course, watching also is Dr. Adriano G. Sabado. SB member. SB member. Nga, dati meeting na tatay, di ka muna niya dajay advocacy na nga talaga at all about education. Yeah. Kureno kurang dajay picture frame dajay nga to dyan XFM na pungtil di ulo. Karatay nga to ta. Haan ba man? Ba it's okay. Pababa akon. Yan. Okay. Good afternoon, katig-katig biboy mo ti XFM live ni JD si Batara. Yan bossing, yan ni Mark Jan. Sino pa may sa tatay? Talo da tatay ko. Nga nakita nga nagpakita. Pero tigbiboy at 9,000. Ita YouTube. Ito YouTube 15,000. Diba? Hindi pa nga. Wala mapindot ko. Aja ka na balangag. Saruyot kin marunggay. Okay nga rod. At ni kapagay. Lawrence Cruz Ladran. Yan. Good afternoon, Master. Okay, as requested. Salanti Green Ladies ka no. Ti Cebu. San Isidro. Ay, napay ni Marigriga. May paspasa rukigig, may patpatubla. Kinirog nga bagas, tinapagbiliyag. Dinan mabaelan, at tuluyan ti abiyag. Balangin sa luyot ken marunggay. Pangal daw, pangmalin, ken pamiga. Di pa yan makaango, itinalanitan. Sikit na, dandanin mapuksa. Ubing lakay, bakit ka nagtutubo? Agpanunod agagawa, agrigridang kayo. Ang ayan niyo amin, akabaelan niyo ibangon, kabibiyag ni Filipino. Balangin sa luyot ken marunggay. Pangal daw, pangmalem, ken pamiga. Di pa yan makaangon, itinalanitan. Sikat na, dandanin mapuksa. Uping lakay, bakit ka nagtutubo? Agpanunod agagawa,
pairut, sikit na, dandanin mo puso. Sinturon ng tay pairut, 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 sikit na, dandanin mo puso. Sinturon ng tay pairut, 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 sikit na, dandanin mo puso. Sikit na, dandanin mo puso. Bagis nang tay nagsisining galut. Okay, dati balangag saluyot ken marunggay. And among those gulay balong anya ti kaya tamlaunay. Mamen, Oh, sisira balangag, sisirak saluyot, Yeah. marunggay. siya ka katali sa luyot talaga amat. Aji Nagplano na dati pinakbot, ay pinakbot dati- nga saluyot. Diyan ka muna yung tiawag kay Jai. Basta Jai dati bawang. Wan, pinakbot nga saluyot ko na din. Oh, yeah, I love it. Dati bawang na dapat iti Kuros Kuros na na sakpo mabasit. na wan. Ay. Yan. umulasam mo, Mm. ganas. Kuna nang arod dito ay 5779 na imbagal daw yung katropang June ken JM pakablao man ti Tadeha family duke family Munoz kastamat ken nila kay ko nga Dario pahikan tayo man di ikaw ang tanging number 1 tuyagyaman Vanji Amparado from Gulak Difun Quirino ikaw ang tanging number 1 ano yan number 1 siguro Siguro, okay, ayan. what else Cherry Jean Guzman de Guzman. Magandang tanghali po. Shoutout dito sa San Vicente, Palawan. Uy, magandang hapon diyan sa San Vicente, Palawan. And Ivan Lorenzo na Banggal daw Karuba. Exciting from Laredale Village, Santiago City. And Jomsky Montemayor Mildred. Kuna naman. Julie Batad Viernes is watching. Good afternoon, Ken Kakabsat. And please, once again, do like and share our video. 25-26, ito yung Facebook ko. Ano dito ha? Makita ya. 21. 21. Matado. Okay, nga Tapos rod. ito ay 10. Madama pala siguro buweda ti Manny Pacquiao. So, nga rod ka, takagita ng Manny Pacquiao dito itata. Madita nga kaya baka na dyan. Sabi lang ko mata mga bakisuna this time. So, nga rod. Okay, oreno kaskasta nga Lakayon. sa una no ko DJ ko DJ Senado ba amon basta mga bakisuna di boxing. Okay, ano DJ ito mga request? Mildred, ano pa yung bagata kanyang ta? Nuti pala Mildred, damdaman to DJ. Number 1. Si Kantay kapintasan, tan naglabasi day tarupang. Kiday mo, anaahitan, sino katang pinaugedam. Buog mo anakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Idakes nahan nga nila kay mo, tingkay sagsagan naan. Aanmet nga tay makibibiyang, no iso ti pagragsakan. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa likod pa ekstensyonam. Angin kumaisarding mo kuman, talakay mo alipliputan. Taiso tinang aklon kanyam, idi bardang isit kapain lang. Ay maulawak sa Mildred, jakmeten mataros ang tiktik na mo analime Mildred. Unak no tay kadenden ng asawa tingka ipatpateg at talagrod ken kandi ka bayla amarmarnek. Sa Mildred, jakmeten mataros ang tiktik na mo analime Mildred. Nagnutay ka denden ng asawa tingka ipatpateg at talagarod ken kandi ka bayla amarmarnek. Si Kantay kabaknangan tila adat pagpalpalain,
oras ka nga online, puro selfie kargan at timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, timpay pulos ama pagserbiyan. Kasta lang rutin iti ubram, balang kantis kanto lang. Manang koda pa'y oras mo, at anangin day tabyan mo. Maan-anuno nang isip kudil mo, when no narasay takid kiday mo. Tinapateng may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubu. Papudawem day ta puso, day ta pintas sana puno. Papudawem day ta puso, day ta pintas ana puno. Pa'y di damdamo, ngain ka maserpa. Kas ka man latay dalayap, nga nangalsem kaniyak. Kasaginaw biyag ko, mantay kaya rigak. Nudi kan na puros, patay pagtungpalag. An-ano kan tapintas mo, ngaing ingungutem unay. Di met umanay asanikwam, nudong ni patay. Agayat ka itang takasad sa liwaan pay. Yan tangay at tuyak nga agtarigagay. Pa'y di damdamo, ngaing ka masarapat. Kas ka man latay dalayap, nga nangalsem kaniyak. Kasaginaw biyag ko, mantay kaya rigak. Nudi kan na puros, patay pagtungpalag. An-ano ang tapintas mo, ngaing ingungutem unay. Di met umanay asanikwang, nudong ni patay. Agayat ka itang takasad sa liwaan pay. Yan tangay at tuyak nga agtarigagay. An-ano ang tapintas mo, nga ingungutem unay. Di met umanay asanikwang, nudong ni patay. Agayat ka itang takasad sa liwaan pay. Yan tangay at tuyak nga agtarigagay. Yan tangay at tuyak nga agtarigagay. Yan, it's 3 more minutes. Ay, atin lang di cellphone, di sirok. Mati makasirok. Okay, good afternoon once again everyone. Kadagiti dito papalay na and nagajay manmaneho and whatever you doing apo. Yan, matikitig buibuya tilapan ni Manny Pacquiao nga draw nga yan. What is meant by draw? Awan sa nga ba ano nga tabla, di ba? Okay. At ang aming tinag-message kanya ticket over iMessage. Ayun natin yung iMessage to ya. Yan. Yan. Tabla, di ba? Isumal boxing. niyente, Okay. niyente charity. Okay, tabla ka no. So, Ang kumita yung arena kasi madami nanood ka, no? kita man lang ya. At dansa, ibagamlat. awan ti baga ka Kabsat. Yan, and good afternoon to Kabsat Nilda De Leon. Yes, good afternoon, Auntie Nilda. New Jersey. Yan. Ana. May sabay nga Yan. sunata. Sa Monte Ilocano vlog,
Pa-shoutout mga idol, family sa Monte from Baluarte, Purok 7. And Rochelle de la Cruz, shout out po Ramio, Mateo, ti Villamar sa Cordon, nga kanayo nagdingdingag, tikan tayo, agyaman mga idol watching from Singapore. Okay, ipapasang karamdaman ti kumansyon to nagsubita. For the meantime, dagiti pa lang nga po, dagiti ay palagi para katatayo amin. Adda kami Manen, dito'y 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, dito'y 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort.
Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel. Para iti panang saluwad iti salunat, adtuyan ti kampyon na kombinasyon nga suplemento, ti makunkuna nga Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, Santon Plus Gold, Premium D3 Soft Gel Capsule, ken Santon Vitamin C. Dagiti suplemento nga napanagnakanan ti kaduan, apasayatan na ti karadkad, papigsain na ti bagi, ken pasiglatin na ti gargaraw. Dahil tiket gaputa ti Santon Plus Gold, ket addaan ti ramen manipol iti pareya, marunggay, mangustin, spirulina, ken bawang. Iti Premium D3 Soft Gel Capsule, ket naaramid met manipol iti virgin coconut oil, malunggay oil, ken vitamin D3. Kabayatan nga ti Santon Vitamin C, ket maysa nga alkaline vitamin C. Kaya't nasawan, ket saan daytoy nga acidic. Iti Santon Vitamin C, ket papigsain na pa iti resistensya kontra kadagiti saksakit. Iti Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, ket magatang kadagiti botika. Ken iti istasyon iti 95.7 XFM Tuguegarao amasarakan sa J-Zone 7, Bagayan Street, Gose Norte, Tuguegarao City. Dagiti produkto ti Yes to Health Incorporated kasali ti Ultimate Trio ket eksklusibo nga warwaras ti Pharma Ed Incorporated nga imatmatunan ni Mr. and Mrs. Ed and Mary Ann Coma. Para iti anyaman na saludsod, may panggep iti Yes to Health products, tumawag laeng iti numero 0936-984-6023. Para iti panang saluwad iti salunat, adtuyan ti kampyon na kombinasyon nga suplemento, ti makunkuna nga Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, Santon Plus Gold, Premium D3 Soft Gel Capsule, ken Santon Vitamin C. Dagiti suplemento nga napanagnakanan ti kaduan, apasayatan na ti karadkad, papigsain na ti bagi, ken pasiglatin na ti gargaraw. Dahil tiket gaputa ti Santon Plus Gold, ket addaan ti ramen manipol iti pareya, marunggay, mangustin, spirulina, ken bawang. Iti Premium D3 Soft Gel Capsule, ket naaramid met manipol iti virgin coconut oil, malunggay oil, ken vitamin D3. Kabayatan nga ti Santon Vitamin C, ket maysa nga alkaline vitamin C.
Kaya't nasawan ket saan daytoy nga acidic. Iti santon vitamin C ket papigsaen na pay ti resistensya kontra kadagiti saksakit. Iti ultimate trio ti Yes to Health Incorporated ket magatang kadagiti botika. Ken iti istasyon iti 95.7 XFM Tuguegarao a masarakan sa J-Zone 7, Bagayan Street, Gosi Norte, Tuguegarao City. Dagiti produkto ti Yes to Health Incorporated kasali ti Ultimate Trio ket eksklusibo nga warwaras ti Pharma Ed Incorporated nga imatmatunan ni Mr. and Mrs. Ed and Mary Ann Coma. Para itenyaman na saludsod, may panggep iti Yes to Health products, tumawag laeng iti numero 0936-984-6023. Para iti panang saluwad iti salunat, adtuyan ti kampyon na kombinasyon nga suplemento, ti makunkuna nga Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, Santon Plus Gold, Premium D3 Soft Gel Capsule, ken Santon Vitamin C. Dagiti suplemento nga napanagnakanan ti kaduan, apasayatan na ti karadkad, papigsain na ti bagi, ken pasiglatin na ti gargaraw. Dahil tiket gaputa ti Santon Plus Gold, ket addaan ti ramen manipol iti paria, marunggay, mangustin, spirulina, ken bawang. Iti Premium D3 Soft Gel Capsule ket naaramid met manipol iti virgin coconut oil, malunggay oil, ken vitamin D3. Kabayatan nga ti Santon Vitamin C ket maysa nga alkaline vitamin C. Kaya't nasawan ket saan daytoy nga acidic. Iti Santon Vitamin C ket papigsaen na pay ti resistensya kontra kadagiti saksakit. Iti Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated ket magatang kadagiti botika. Ken iti istasyon iti 95.7 XFM Tuguegarao a masarakan sa J-Zone 7, Bagayan Street, Gosi Norte, Tuguegarao City. Dagiti produkto ti Yes to Health Incorporated kasali ti Ultimate Trio ket eksklusibo nga warwaras ti Pharma Ed Incorporated nga imatmatunan ni Mr. and Mrs. Ed and Mary Ann Coma. Para itenyaman na saludsod, may panggep iti Yes to Health products, tumawag laeng iti numero 0936-984-6023. Para iti panang saluwad iti salunat, adtuyan ti kampyon na kombinasyon nga suplemento, ti makunkuna nga Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, Santon Plus Gold, Premium D3 Soft Gel Capsule, ken Santon Vitamin C. Dagiti suplemento nga napanagnakanan ti kaduan, apasayatan na ti karadkad. Nagsabsabili po dagiti po kaya miss with you katropang June and katropang JM dito lang po numero ng programa Adda kami manan dito 104.9 XFM Santiago City kan 95.7 XFM Tuguegarao City. Exciting! Kat nga road kung ano dito yung texture ito yung 5195 na imbag nga malam karuba Adda kami manan nakablaawak man day BF ni Queen Leslie Domingo Palak nga iso ni Edward Pastor, J. Clark Mampanga, ito ng kablao ni Uncle na nga Sherwin de la Cruz Palak. Alright, diba? May sabay. Makasta nga fugab. Ani ka mo atanan. Naparequest man DJ kanta nga sika. Nga i-dedicate ko kini EJ Hacker ti Facebook ko. No, sinlo ka man. Ako na ni Kabsat Alicia Case. Okay. Talagang nga mapugod. Eta hacker. No, nagkamali ka tinapindot. No, dati na ted mo nga detalye kanya na or want to do factor authentication na data Facebook mo. Talaga nala ka nga ma-hack. Okay nga ro, tanan ko na tabalong. YouTube ni Dakiwag Levi J. Hello mga katropa, kamusta na po kayo? Watching here at San Mateo Isabela, prokes ng balay giti ama, agyaman ak mga katropa. And Ronnie Ben, hello mga idol po. Idol ko, musta kayo amin dito? Watching from Spain, pakibati po sila Doktora, Charito, Kakayan, and family. Tapos di Facebook Live ti XFM mo din na pa yun na subligi ko Jai. Naka-commercial pa lang di ko na video na. Sabi kami suda, tatay pa lang na nagatitog lang urot patalastas nan. Okay nga rod, as requested earlier, number 1. Buhay
Pag nariyan kay bawi ng sakit ng ulo. Tanging ikaw kahit kailan ang aking kaligayahan. Ikaw ang tangi kong yaman, ang aking tanging number one. Okay, good afternoon to Ma'am Edita Satang Tabag ni Luz Biminde Iglesia Roderos and Ma'am Sardiniola Defora Sardiniola Batara. Good afternoon kada kayo. Kahit anong bigat ng aking problema, mawawala na to pag nakasama ka. Laging ikaw lang ang nakakatulong ko kapag ang buhay ko'y laging nagugulo. Tanging ikaw kahit kailan ang aking kaligayahan. Ikaw ang tangi kong yaman, ang aking tanging number one. Kuna naman ni John Fel Asuncion, Soriano Landingin, Clap Clap Clap, and Sir Kaulawaman ni tate kong Ibo, dita Maudi Maui, Delphin Albano, agyaman sir, and pa-shout out man amin nga taga Dolores Quirino Isabela from Jude Bergonia, Sir Idol ko na ajay ng kablao kini tatay ng Ibo, ang oo, di mo mabasa tinagan na ta kuamot. Sabasabali mo sa una. And Al Viernes Demandante. Good afternoon mga kuya. Kablaawa man. Da Allen Simon Demandante ken Almir Justin Demandante. Iti inda panag dengdenge kita ta. Kuya pagikantaman the Jai Footprints in the Sun Ilocano. Salamat po. And my BFF G Tolentino is watching from B. Brown Avitum Dialysis Center Santiago. B. Brown ko na talaga ta? Siguro. We are not familiar actually with the place. And M. Kalaunan Sounds. Shout out mga idol together with Jojo Bakerin Iblaca. Shout out mga manong kong pogi. Yan. Ay, sir siya gayam ni Junjun Tridanyo ko na kablaawa kami nga taga Maui. Delphin Albano. Ano, Hawaii lang tit Maui na yan. Maui. Baka no maui mo dito. Siguro, yan. Claire Gumuang, good PM mga idol. I love listening to your songs, watching here in Hong Kong. And Jomsky Montemayor, pa-shoutout po sa Mayor family. Taga San Agustin Isabela, thank you po. And Sharon Joy Emilio, Nembangal daw idol, shoutout po sa mga taga Nagtipunan, Lozano family. And good afternoon to Rexy Rex Manandig. And Danilo Manuel, good afternoon to both of you, idols katropang John and John Mark. Pa-shoutout to all my brothers and sisters in Apo International. Ayan, all katropas nationwide as well as my relatives and my family. Para-request yung kantang I'll Remember Us This Way. Thanks and have a blessed, beautiful Sunday, idols. God bless you both and your families. Dapat request na balay giti aman yun. Ni Levi J. Kiwang. Sa dinuman, ti ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka nga ipuno. Si kaaka na yung
ket di kanto mapukaw ditoy lagip ko sa dinuman ti ayan mo biyak ko kaya't ko ken ka nga ipuno sika kanayon ti arapa ako ket di kanto mapukaw ditoy lagip ko muray pay aglabas mitawen ikariken ka asika di ka masursuro biyag ko alipate uray pay adda aktun ni jay tanen sa dinuman ti ayan mo biyak ko kaya't ko ken ka nga ipuno sika kanayon arapa ako ket di kanto mapukaw ditoy lagip ko uray pay aglabas mitawen ikariken ka asika di ka masursuro biyag ko alipate uray pay adda aktun ni jay tanen uray pay aglabas mitawen ikariken ka asika di ka masursuro biyag ko alipate uray pay adda aktun ni jay tanen
naman ni Riza May Saraos. Good afternoon, Kuyang. Uncle, watching here. Na? Mukawan. Ato kayam tayo malablabsak dito yun. Wala dito yan. Oh, okay. Once again ko na ni Riza May Saraos. Good afternoon, Kuyang and Uncle watching Ditoy Malvar, Batangas. Kablaawan man ni Ren ti happy 7th birthday. Love, Mami. Apo, happy birthday kang ka balong. And Avelina Bartolome, hello sa lahat ng karuba. Kalkalpaspay lang inaw. Wala naman. And napay ka, tatabi nakita kito eh. Sige mo pa lang. Aha, ni Tigbiboyang at tata ni John Paulo Dagdagan, Inzurimas, and Ma'am Avel, nagbibuya at XFM mo lang. Okay, tatagbubuya. On. Kuna na ni, sino mo yun na o di nga binasak tatay to. Ni Leo Balvin ko na natin more power po sa inyong programa. And of course, ni Kumare Cynthia, Inon Marcelo, watching from Pagrangayan, Ramon Isabella, Philippines. Ko na naman. And kablaaw man, dagiti ka Bagyak, Dita Ballesteros sa Gayan, Agustin family. Thank you, Rafi Lucena. Watching from Pagudput, Ilocos Norte. And Michael Escobar, namdaman to, dagitan na kumansyon tabi ulit. Blessed Sunday, shout out watching from Atok Benguet and Lalaine Villaflores from Hong Kong. Kanamat, Aston Collado, kablaaw man, sir ni Papang ko, Jomar Collado, para kay Jai, Bislak. Okay nga ro, pabislak na pa ibasit nga ro. Ajere kasi lang balay kiti ama nga eh. Kaya mo, balay kiti ama. Wan, ore katuntono dali ko ah. Pagulidanan nga ama inaklon. Nadya mo na akin ang tatatatay. Wan, aha. Okay. Balay kiti ama. Balay kiti ama. Balsi mo na dali ka, balay kiti ama. Okay, dating nga ro din abo. Yan. Levi J. The Kiwag. At dagayem ko aman nalon no nakalugan en ti karisun nga aktorong sa jay taltalon ay mangrugin ako mansyon kasla awan ti parikot na ragsaklat at adda ti rupa na agrungi idnod da masabat na sa agtang edno pagtagaryanda pagulidanan nga ama ay nagsingpet pay nga asawa dinapay dismonti anak na no adda pakabasulanda masaray pugkawan ni baket na nusukunen da jay kantina agwingi-wing sa isman na amin abanan aw awaten na at damit duwang nga anak na agpatpadang agbasbasa agsel-selpon latat obrada di pay mainawan na nga nanda no dilawen ta inada babaam lata kunana itet tati ka ba elanta bareng lang numakaturpus da man nakaawat nga amay nagsingpet nga asawa di na pay dilawen anak na nga Facebook lat obrada kamatis ti pamigan na longgani sa ti anak na bulong morangay pangal daw na ay adobo dagiti anak na. Thank you so much, Kapsat Nilda, for that. Pangkape. Atay gayem ko aman nalon anang rugin nga agkonsumisyon isot inlugan danjay karison sa balintiin na ikan kansyon nagdagsen ti parikot na narba amin nga rapaap na tamad din naggraduar anak na dida impas nek ti nagbasa pagulidanan nga amay naklon ng tigasat da intransfer na ida jay testa baka isot swerte da idi kwan pinag-abroad na di jayen ana amirista sakripisyo ni tatang tatapno sumaya at lang biyak da
gurnong dagiti anak na naging inot at magderda timalyaw dat naggapuandan ni amada nakita da kay gayen ko aman nalong isunan tiyak cellphone naka-headset at kansyon amag-mag nating akitaltalon di man nagturkos anak na suporta na di nagpatenga keti ka maudyanan na nagbalay gida nga aga-ama Okay, that's it. Kuna na dito ni Michael Escobar. Gandang hapon po, or good Sunday kuya. Nakikinig dito sa Barangay Mi, Salvacion sa Quirino Province kasi kini Papa Nardo, Papa Goryo, ken Uncle Ramil. Pa-request nga po sir ng kantang Sisiwit. Tagsala-sala daman kuya, kuna na. And yes, Agustin, hi mga idol, happy Sunday. Pa-shout out po sa amin. At taga San Agustin Isabela, ken Roque, San Roque, kung na siguro tayo. Jones Isabela, pa-request man, jay bulod nga ayat. And Fernando Mariano, good Sunday from Kawayan City, Isabela. Ayan. Ako na kadong Avelina, kung na to. Ayan, Catherine Lulukisen, pa-shout out po idol sa aming mga taga-barangay Turod, Iraga, Solana, Cagayan. Castro family, especially sa aking father, dear Alberto Castro from Ramon, Isabela. Okay, that's all for my Facebook. And our time now is exactly 1 o'clock. We will be back with more songs after a few reminders. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio.
Pacific Star International Employment Agency para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Okay, we're back and still with you, katropang June and katropang John Mark. Hindi lang nga po numero ng programa. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City. Kan 95.7 XFM Tuguegarao City. Exciting. Okay. Aha, dagiti pakablao dito YouTube ni Raymond Batarina ko na naimbag nga malamyo karuba. Pakablawak mana. Mga idol amin nga kalugarak yun kakabagyak dito si Icho Mangas Malalatan Alkalakagyan. Tinaimas nga pangal daw damin. Request ko man jay. Umisem kamambiyag ko. Yan, tinil damot kit emoji nga muwa. Ayan.
Okay na yung pagngamalam you, Sir John and John Mark. Kunana, kaplawa man da Kuya Pedro, kasama iti pamilyanan. Ken kasama da Zian May, Zay Libed. Ag request na kamang kantang katarungan nasaan kanta ni Imelda Papin. Sir, tayo sagot ko amin nga gintingag. Especially kini Darlingkon nga tinang kablaaw ni Virgie Avelino. Amo man yung katarungan? Ha? Wala akong kasalanan. Ang laki rin kami nga pyesa po. Okay. Ayan, Jason Candelaria dito sa Facebook ng XFM. Sabi niya, binabati ko po dito ang mga coworkers sa Unit of Santiago para kasi nga yung kantang Agpakada Kon Ayat Ko. And Judith Soriano is watching. Lizelle Riturco Agra is watching. Aha. Okay. Agustin Paguyo. Shout out mga idol watching from mga Danan Isabela para kay Jai Sikalaang. Thanks and more power and God bless. Una na. Ilang May sabi nga sunata nga rod. Ako. Diyang maawa, di ipapanaw mo. Diyang maaklon, iti mayadayo. Apay ngamin, anapanulot mo, di turong lugar nga adayo. Diyang maitur, tinaunday at tiyempo. Iti kaawan mo, biag ko ti matang ko. Talo ko malang mabalin, agsadagata, baro kong mutang ng rin na barat pamateng mo. Di ka kumayat ko amang dua-dua. Iti kinapagno, panagayat ko ken ka. Ayat ko sumangkat ka kumay. Tamailiwa ko na ikin ka. Wala nga man gumato eh. Diyang maawa, di ipapanaw mo. Diyang maaklon, iti mayadayo. Apay ngamin, anapanulot mo, tiyag turong lugar na adayo. Di ka kumayat ko amang dua-dua. Iti kinapudno, panagayat ko ken ka. Ayat ko sumangkat ka kumay. Tamailiwa ko na iken ka. Di ka kumayat ko amang dua-dua. Iti kinapudno, panagayat ko ken ka. Ayat sumangkat ka kumay. Tamailiwa ko na iken ka. Okay, cut. Anak ko na dito. Nagre-request ti Until I Found You. Ayan. Para po sa susunod yung Until I Found You. Thank you from Gabriel Brian Domingo. And Michael Solis request man dyan, If I Fall in Love Again. Oh, di. Kita nga eh. Request until ay ito pala yun. And Ninang Lani is watching so ti makin regalo dito sa tatata. Ayan. Thank you so much, Ninang Lani. And hello for the Kituwo, watching from Oscari. Siyempre, and of course, good afternoon to Ninong Delmar. And sino man ti kadwayo dito tatapalayo. Good afternoon to Katakwada. Nadya lang, man.
Manen. Ayan, Angeline Agustin, nembang daw karuba. Have a blessed Sunday kada kayo amin. Agrequest man kanon nila kayo ti Yellow Rose sa pila ka mata mapaggantay kaya nga sunara agyaman na kapo. Namdamang kantahin niya po. For the meantime, here is Until I Found You as requested. Palaki ni Luz Veminda Iglesia. Luz? Nagash na? Oo, nakita lang nagbubuyas mo na ka. Georgia, wrap me up in all your I want you in my arms and let me hold you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Georgia pulled me in. I asked to love her. Once again you fell and caught you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. That's Until I Found You. Okay. Good afternoon, Sir Genesis Pagaduan. Nagbuy-buya di Jay. HTX FM, Santiago. Katapiro kanta di in bed music ta. Okay, sabali mo tan. Okay. Kahit kung kantaan dito ay Unchained Melody ta ano tinabuyak ng clip na dinabi movie clip na. It reminds me of my teka mo no anang tawon din nabuyak da ito I guess college when high school days. Film by istorya Ang title na kami natin? The Ghost. The Ghost. Kahit kung kantaan yung sa bali mo tinagparang so de yan pasok kagad na One. ay yeah Pero mababa, parang mababa. mababa itong Pitch mo. ama Oh my love. Ano sa? Oh my love. Komporme. Pasyaron man ni Batas kung ano na Michael Solis. Nagre-request ti isem, umisem ka man biyag ko. damdama ata tipay oh my love kaya tayo echo na ulit ito one echo na tayo oh my love my darling I've hungered for your touch all
time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. Alone, lonely time, and time goes by so slowly. In time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Dahil naman tinagsak tayo nga musician kahit nga orenohan tayo nga nalang nga kumansyon ka makanta tayo na kaya kikete nga sonata. That reminds us of the good old days nga kuna data. College sa kini, awan sa tiyang nga nakabuya kanyami. Everybody in the house, yan. After the first day of showing, sige, pagtutungtung ang pala, hindi unig ti classroom. Basta nga talaga. Yan. Di-request na nga isem. Tapos na pre-request nation, Millibed, always on my mind, gano'n. Always on my mind. Gano'n sayay? Dalawang klase kasi yung always on my mind. At the girl, you're always on my mind. Yung isa siguro. Yung isa. Ayun kay Neil Siguro. Willie Ano ba yun? Nelson. Maybe I didn't love you. Dalawa kasi yan. Pasyarat mo, Ano mga ka? katropa. Ano yung baga na, you're always on my mind. Ano, girl, you're always on Wala my mind. walang you're always on my mind. Basta always on my mind. Yan, okay. pasyarat mga katropa. Kabalawak man naming taga zone 7, Karatakat, Amulong, Cagayan. Ano? Karatakat. Aita idol nga naman. Ajay, girl, you're always on my mind. No matter what the future holds. Yan naman, sa bajay. Girl, you're always on my mind, Ben. Girl, kung na di, dati girl na di jay. And the girl na. Girl. Respect ano ni kakay ko, Yellow Rose. Angeline Agustin. Kata biro ka doon na kita request na. Forget. Okay, girl, you're always on my mind.
girl, you're always on my mind. No matter what the future holds, Elvis Presley na. I know you're there for me. Time is always on my side, and whether it be right or wrong, I know it's got to be. I tried to be the kind of man you proudly call your own. Treated you as nice as I know how. Get you anything you want, anything at all. The greatest gift there is just too small. Honey, I've got you. What more do I need? My life is complete and satisfied. Honey, you're my bride. I tried to be the kind of man you proudly call your own. Treated you as nice as I know how. Get you anything you want, anything at all. The greatest gift there is just too small. Honey, I've got you. What more do I need? My life is complete and satisfied. You're always on my mind. My life's complete and satisfied. You're always on my mind. Request na nga talaga na nga isom niyo. Okay, sige. Kuha na mo na gallery to original na dahil mga idol. Kuha na mo. Gallery. Yan. Oh, isang mama. Yeah. Oh, okay. Shout out po from Mindanao, Bokay, Pait, Tantangan South, Cotabato from Nash, Sampaga. Wow, ang artist requested is... Isang mapakabiyaga pang bumuray dagito'y matahag. Tayo sugmakaanggas mangliliwat to'y kaunggag. Isang naditisawan na aday sa mamagaguna. Aday sa mariawan na ka, aday sa pamagustukin ka. Uray adaan ang kanyak arigat, uray painuang pupong tutak. Uray painuwag paspasunudak, nuwas man nakrik nagmapagmayat. Isem, umisem ka mang biyag ko, lawagan mamtay barukong ko. Taisem mo, isog mangay ayo, day ti puso naknuam tilindo. Isang mapakabiyaga pang mumuray dagito'y matag. Taisag makaangas mangliliwat to'y kaunggag. Isang madutisawen na aday
isang mamakagura, Adda isang mariawan na ka, Adda isang pamagustukin ka. Uray adami kanyak arigat, uray pa'y nuwag pupong tutak, uray pa'y nuwag paspasong nutak, luwes man nakrik mapagmayat. Isem, umisem ka man biyag ko, law-lawagam man to'y barukong ko, ta isem mo, isod mangay ayo, deti pusok napluan tinindo. Isem ka man biyag ko, law-lawagam man to'y barukong ko, ta isem mo, isod mangay ayo, deti pusok napluan tinindo. Okay, nagsubli kami apo. Kalpasan ti subag mamano apalagi. Adda kami manan dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami manan dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency.
Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, can Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at masamitin nag-istorya dirwar about Vice Mayor John de la Cruz. Takam kamusta hindi kito'y staff to XFM. Kako naman he's doing good now. Kunak, ayan. Thanks God. Nalainganan ni Apo Vice Mayor Danes John de la Cruz. Ayan. So, anya ti madamag balong tita. Facebook mo. Okay, good PM sir. Kung na dito text and kablao man ti family ngaya an ken family Manalang din ang kablao Mar Manalang of Luyukan, Lacnog, Tapok City. Manalang Luyukan, Lacnog, Tapok City. Sir Pato Carman, di kanta nga lumuluha. Ano ti lumuluha ang kanta data? Lumuluha? Well. Dimit ang mo dito lumuluha po. And yan, Kabsat Estrella Flor Ambatali Castro is watching. Good afternoon together with Teresita Valdez. Pwede makita Baliling. Hello, good afternoon, Kabsat. Yan. How are you doing now? Yan, mabalin pa kanog advertise. Watching ak live you always. Kung ni Kuya Mark Rabahal. Yeah, go ahead. Aradya, inti comment na di ko. Nakita-tatay. Di live. Nari nga makita. Lumuluhas ang ba Isabel Granada. Apo bang babae pa yung muti pakantang. Yan, natinay ko na. Happy rainy Sunday to all watching from Baguio. To all flower shop owners, funeral services that needs cut flowers and fillers supply for flower arrangements for birthdays and to all occasion. Call or text us 0966 1740400 or 0960-3656-879. We are located stall 8 Flower Shop Extension Public Market, Baguio City. Or message us on our Facebook page, NCA Flower Shop and Supply. Maraming salamat po. Yeah, and damdaman tapasan niya kita tutumaman for the meantime. May sabi nga sunata po, bumalse, kita makabal. Ayawet man, ti kinalaing mong agparpar mo. Tay di lang kalman, nga intanagam-am mo. Dagos mo meten, nga imbaga taayat mo. Itintuta jak pa'y unay, amoy kakatatao. Di ka man magal sa iyo, manol sulisog o ading ko. Ta makarik na kadagita buladas mo. Ta daytay ko nang asak tipit-pitik ta puso. No di lang kalman nakita ka nga dakaakbay mo. Dakay
a babae fuera de los buenos. Kaya't kayo inangaw, inuulbong. Tay pagsasao, ako rin di kurumbog. Pangay-ayo, pangarartsyok, ngem pasig nga ulbog. Da kaya babae nahilig kay di paspasara. Pag-aangawan niyo, tinagan ni Aya. Ayatan nilata, agmamadi, agmamayat. Kastay ba ni itno adda apan na adda met sumiba. No, te babae, kit agray-rayo pailang nagagat na isang kenatnuan taknay. Ngem no makakita da ilalaki anak mong ka, insaot insarita nga isuksukat na ka. Bakay a babae fuera de los buenos. Agayat kayo inangaw, inuulbo. Tay pagsasao, ako rin di kurumbog. Pangay-ayo, pangarartsyok, ngem pasig nga ulbog. Dakay a babae fuera de los buenos. Agayat kayo inangaw, inuulbog. Tay pagsasao, ako rin di kurumbog. Pangay-ayo, pangarartsyok, ngem pasig nga ulbog. Pangay-ayo, pangarartsyok, ngem pasig nga ulbog. Kunan ni Maria Belen Flores. Blessed Sunday for Decade Duo watching from Bugalyon proper, Ramon Isabela. Uy, nagmayaman. Taga Bugalyon proper. And maumpot dito yan. Yan, pa-shoutout man Ditoy, Batal, Santiago City. Thank you from Brenda Angelo. And magandang hapon mga sir paragas ng Manatampang at agnanan nga eten ko from Sagana. Thank you and God bless from Donar Alnas Ragos and Annabel Ablaza, pa-shoutout man dito sa Condring Ablaza Barbershop, Quezon Street, siguro to Centro East, Santiago City. Yan ang dating barbershop namin. Kaso malayo na kami ngayon Oo, sa Ramon. Kung hindi lang traffic dito sa along Ramon to Santiago, nadalaw sana kami diyan. Pero galing din ng Condring Ablaza. Laking Ablaza din ang aming hair cutter sa Ramon. Si Renz Martin. Martin yan. Attorney na siya ngayon. Attorney Renz Martin, syempre, di ba? Attorney siya. Maraming kwento yun. Diyos ko, grabe. Kaya nga sinabing, kwentong barbero. Ayan, dyan nag-request si Mana Tampang. Ayan, watching from California, USA, from Becca Marquez. Nagpipindas na kita kan tayo. Wana, thank you, Apo. And Roy Albert Oblero, good PM mga nataraking mga sirs natin. Watching from the rainy Baguio City. Paragas ng pumapatak na naman ng ulan ng Apo Hiking. If kaya po. Hehehe, na naman. Dati, kinakanta ko yan pero hindi ko na sigurado ngayon. Ni Scarlett ko naman. Good PM mga idol. Rakas ko man jay. Wind of Change Ilocano version. Watching from Bataan. Thank you mga idol. Agpalpala ilangat. Igiti bye-bye. Full oiti angin ko nang saya. Yes. Halos di kay labing nung sabap sa kinatindong manisan na taligintun. Ogad sobray kasuri naman ba imawag basi di ka bagay adi. Manatampang
amit tampang inuntanan sa ulo ning namit tundong manaubag ainupag inuntanan sa profilein namin ikaw manatampang nambay fake ka mga tao kasobra ikinagkataw inuntapikin sa FB halos mo na bukaraw nan sa pulo na muslim nan sa baba na bugalin nan sa pulo baginugot nan sa baba na balapot kikanya binggulay bitsuri bitanda kailay ka sa baba kabelabot bitanda manangkim sa babo abintagang sa abang lika na bibingka musang di mabasa sa pulo na binala sa bala na angel sa pulo na muslim sa baba na satan sa pulo na islam sa bala monafik manati matahok manabumatana manatampang amit tampang inuntanan sa ulo rin namit tundong manaubag ainupag inuntanan sa profilein namin ikaw manatampang sana all na naman isa sana all na muslim sana all nagpapansin sana all na nadikayan tabi-tabiya sa tinggol na loon kinamamigkawin di pantaloon basta ka man boman bidsure basta sikapan ay nakakadire bala-bala matati kami kataw upakailay sa sexy na bimbusaw bagi-bagitan matamaan bato-bato sa langit kaya na may hamtanan manatampang amit tampang inuntanan sa ulo rin namit tundong manaubag ainupag inuntanan sa profilein namin ikaw manatampang one more time nambay fake ka mga tao kasobra ikinagkataw inuntapikin sa FB halos mo na pagkaraw nan sa pulo na muslim nan sa baba na bugalin nan sa pulo maginugot nan sa baba na belopot kikanya binggula bitsuri bitanda kaili ka sa baba kapilapot bitanda manangkim sa babo abintagang sa abang lika na bibingka musang di mamasa sa pulo na binala sa bala na angel sa pulo na muslim sa baba na satan sa pulo na islam sa bala monafik manati matahok manabuwang tanong manatampang Pasabak di Jayin eh. Jay. Biglang Kasta ano ka, puro nagadunganagan para parehas. Okay. Yan, shout out po Romero Mateo, Tibilla Marzo Cordon, kakanay nagdingdingag kan tayo. Agyaman ng mga idol from Rochelle de la Cruz. Yes, that's it. The song called Manatampang. Once again, kadagitay kaya na kung mablaw abo, text kaya lang abo, dito yung 0905-808-1259. Dati manariman na po ang basbasain, may kaaduan na kaya puro kolaeng. Comment yun lang dito yung Facebook and YouTube. Actually, talo abo iti platform ito tatalo. So, may kapat, tangatang dito may kailan mo tangatang dito Tuguegarao. So, keep on sending your request. Tapno adamot ti kansunin mo, di challenging ko mabasit. Di amumi ang madimi na kang kanta tinabayag. Yan, like good afternoon to Ate Eugene, mga dap. Yan. Wow, blessed Sunday 42. Oh, watching from Bugalion proper ko na naman. Ay, paulit-ulit. Yan, di ba? Oh, Sisa Compas Rimando Ramos from Sabela watching with you. Okay, blessed Sunday. Pare Christmas sir, dearest one. Dearest one. Adya lang ti makita kito eh. Nabasa mo ti Catherine Lulakisanan? Catherine Lulakisan sir, pa-shoutout po idol. Amin nga taga Barangay Turod, Iraga, Sulana, Cagayan. Nabasa mo tayo. Ay, okay. Tama pa lang nga ro. Shoutout karuwa kadagijay taga Dinggalan, Aurora, watching from Cayman Islands. Anong nga ro? Sige mo nagbiro ka man ti challenging. Nadati kantang nga kota ya, J Brothers. Abo, lagi dyan launa. Agpakuha ka manan, agpa-challenge ka manan. Kita ta, JJ. Yung mga bago ba nanduan, hindi mo pa nilagay? Hindi ko pa naisalin. Dito, isalin mo dito ngayon. Alam na dyan USB di dyan, ada dyan USB nga may isa. Okay, tirae man dyan. Testing practice. Testing, practice. Okay, pertaka mo rin. Adita, sangot ko. Ayan.
Kaya natin J Brothers sa tata, sagutan na ka na di favorite ng uncle, ni uncle ng Ambong. Okay. Ni Ambong, medyo, ano na nga na arjud, gitugtugod ti lotion na ang kanayon na. Ayun yun yun. Yung isa lang, kasi yun lang ang na-areglo ko. Ano yun? Anong kanta yun? Like, you have to be, you know, Sana ibigyan mo ng pansin siguro ata. Tut. Ayun o. ano, delete, no? Open ko na. Hindi maganda yan. Ay, Oo. yun lang. Pangit agarod. At ano kayo mo? Wait lang. Yuta, on the spot ko nga areglo no ka na. Patakam ganun, nagadudumdum ka gan. Maganda ba to? Yeah. Ito, idwian siguro yan. Yan, sige, yan na siguro. Okay. Basta naman dati yan. Okay, ladies and gentlemen, John Moore. May samart. Practice makes perfect. Hiliw ko, wala nang madama ng puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Buhay ko dati walang sigla. Hiram lang bawat ligaya. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-iisa. Atan! Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin. Giliw ko, wala nang madama ng puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Buhay ko dati walang sigla. Hiram lang bawat ligaya. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-iisa. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin. Tatas ba to? Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin.
Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso. Ayan ah. Ayan, thank you so much kadagiti mga mga tapos stars. Yan, kita magini lady. Yan. Thank you so much, Kabsat lady. And dito mo YouTube, dyan ang tati pangkapeta, agyaman, Kabsat Nilda de Leon. Kuching! No more? Maganda ba to? Oo. Made. Ay, maday. Ayan lang. Atani mo pala. Hindi ko kasi alam masyado yun eh. Baby, I love you. Eh, ba, ang ngaruto na namumon. Victor Wood. Oh. Kunwari lang yan. Para guys, minamahal kita by Freddy Aguilar. Namahal. Okay, next week, kantahin mo ito dito minamahal. Kami pa nga talaga na practice yata. Okay, di ba? Shout out po kina Rogie Kawili, Rizaldi Basilio, Dandan Fernandez, listening from San Isidro, Victoria. Ka naman. Ayan. G-request na kanunay, I'll always remember you as this way. Ano man? Idols Jun and John Mark, yung kantang katuday na lang. Thanks mga idol. Tani, I'll always remember you this way. Okay, remember us this way. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all chopped up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all chopped up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby, yeah. Woo, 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 woo. When I'm all chopped up and I can find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, when you looked at me and the whole world fades, I'll always remember us this way.
tayo nga ganun, ha? So, kaya... Magandang araw po sa walang kupas na karuba for the duo at sa mga ginikiliw kong kababayan ng Ramon from, of course, our beloved Mayor Giovanni Vizcara. Uy, good afternoon, Mayor Giovanni. At itigakit ko kadagating ubing idi nga so ti Mayor tayo tatanda. Connected lata. Wow. Anytime, anywhere, ever since The world began. the world began. Yeah. Yeah, we just a piece of the puzzle. Connected lata yan. Thank you so much. Ngarod, ano rasin niya? Aksabli kami aba with more songs and more requests after a few reminders. Para itipan ng saluwad iti salunat, adtuyan ti kampyon na kombinasyon ng suplemento, ti makunkuna nga Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, Santon Plus Gold, Premium D3 Soft Gel Capsule, ken Santon Vitamin C. Dagiti suplemento nga napanagnakanan ti kaduan, apasayatan na ti karadkad, papigsain na ti bagi, ken pasiglatin na ti gargaraw. Dahil tiket gaputa ti Santon Plus Gold, ket addaan ti ramen manipol iti paria, marunggay, mangustin, spirulina, ken bawang. Iti Premium D3 Soft Gel Capsule, ket naaramid met manipol iti virgin coconut oil, malunggay oil, ken vitamin D3. Kabayatan nga ti Santon Vitamin C, ket may nga alkaline vitamin C. Kaya't nasawan, ket saan daytoy nga acidic. Iti Santon Vitamin C, ket papigsain na pa iti resistensya kontra kadagiti saksakit. Iti Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, ket magatang kadagiti botika, ken iti istasyon iti 95.7 XFM Tuguegarao amasarakan sa J-Zone 7, Bagayan Street, Gosi Norte, Tuguegarao City. Dagiti produkto ti Yes to Health Incorporated kasali ti Ultimate Trio ket eksklusibo nga warwaras ti Pharma Ed Incorporated nga imatmatunan ni Mr. and Mrs. Ed and Mary Ann Coma. Para iti anya manasaludsod, may panggep iti Yes to Health products, tumawag laeng iti numero 0936-984-6023. Para itipan ng saluwad iti salunat, adtuyan ti kampyon na kombinasyon nga suplemento, ti makunkuna nga Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, Santon Plus Gold, Premium D3 Soft Gel Capsule, ken Santon Vitamin C. Dagiti suplemento nga napanagnakanan ti kaduan, apasayatan na ti karadkad, papigsain na ti bagi, ken pasiglatin na ti gargaraw. Dahil tiket gaputa ti Santon Plus Gold, ket addaan ti ramen manipol iti paria, marunggay, mangustin, spirulina, ken bawang. Iti Premium D3 Soft Gel Capsule, ket naaramid met manipol iti virgin coconut oil, malunggay oil, ken vitamin D3. Kabayatan nga ti Santon Vitamin C, ket may nga alkaline vitamin C. Kaya't nasawan, ket saan daytoy nga acidic. Iti Santon Vitamin C, ket papigsain na pa iti resistensya kontra kadagiti saksakit. Iti Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, ket magatang kadagiti botika, ken iti istasyon iti 95.7 XFM Tuguegarao amasarakan sa J-Zone 7, Bagayan Street, Gosi Norte, Tuguegarao City. Dagiti produkto ti Yes to Health Incorporated kasali ti Ultimate Trio ket eksklusibo nga warwaras ti Pharma Ed Incorporated nga imatmatunan ni Mr. and Mrs. Ed and Mary Ann Coma. Para iti anya manasaludsod, may panggep iti Yes to Health products, tumawag laeng iti numero 0936-984-6023. Para itipan ng saluwad iti salunat, adtuyan ti kampyon na kombinasyon nga suplemento, ti makunkuna nga Ultimate Trio ti Yes to Health Incorporated, Santon Plus Gold, Premium D3 Soft Gel Capsule, ken Santon Vitamin C. Dagiti suplemento nga napanagnakanan ti kaduan, apasayatan na ti karadkad, papigsain na ti bagi, ken pasiglatin na ti gargaraw. Dahil tiket gaputa ti Santon Plus Gold, ket addaan ti ramen manipol iti paria, marunggay, mangustin, spirulina, ken bawang. Iti Premium D3 Soft Gel Capsule, ket naaramid met manipol iti virgin coconut oil, malunggay oil, ken vitamin. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada,
Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Pasama kanta pa umuti, nagpara-dingig. Aksum sublingar dagiti pagayam yo, apo. With yours truly, Katropang June and Katropang John Mark. Ano na ikamajay? At uni na ito, yung umutan. Wala eh. Munta na eh. Ay. Sanungin nga ko na eh. Ulitin ta, kunwari kalkalpasti patalastas. Wow! Ay, subsubli po nagiti pagkayam yo. We are still with Katropang June and Katropang John Mark. Dito lang nga po numero ng programa. Adda kami manan. Dito 104.9 XFM Santiago City kan. 95.7 XFM Tuguegarao City. Exciting. Yan, exciting nga Sige, talaga. ako lang tayo headset ko. Kapingin na pa. Yan. Dapat hantang kami tumata dito yung kahit kaya may mga ordi makitungtong di Jirwarmat with our katropas. So pa ya. Okay, once again, ayan, mailiw ka nun na po, dagito'y XFM ka, dagito'y opisyal si Tagaramon kaya nga bumisita for an interview. Anyway, ang buklat na silula katatapot, erawangan ti munisipyo ti Ramon, especially kini Vice at sa kano ti unfinished lang tungtungan kini Katropang Edmar, ayan. Kini Vice Mayor nga, nalaing tatan, thank you so much Lord for that. Okay. Uy. Shout out. Ay, nabasa kayo matay. Good afternoon to Bernard ang Bamboo Annex. Di ba? Ankas. Ah. Ni ating Bernalyn natin, di ba? Bernalyn Singalawa. Hi po, idol from Ryan. Yato na ganun, matima ka. Is Nariam. Okay, and of course, pa-shout out kini Ma'am Mary Julie Truz. Yan. Kuha na ni Ma'am Emily Tomas. Ta-birthday na kano itata ni Ma'am Mary Julie. Happy birthday from ano dito, bagatang nga rin taga San Isidro. Yan. From the group of San Isidro. Ang gisursurong headed by Ma'am Emily Tomas. Happy birthday, Ma'am Mary Rose. Mary Julie, I should say. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Ma'am Julie. Ma'am Julie. From the DepEd family. From the DepEd family. Yan. Okay nga ro, komentan. Dagitay taga DepEd Ramon. Tano basa mi may tikablao yo kini Ma'am Mary Julie. Nga nagbongga iti panagkasangay na jay inti mankom da di jay Chage. Nagadong regalo. Siguro may savan tayo dyan. Kurang pa dyan may savan. That's how they love Ma'am Mary Siyempre, Julie. intero Isabela, di ba? Oo, lahat nagbigay. Hello po mga idol, para kasman ay Siksikay Ayatag. Salamat watching from Macau. Kanan ni Jens. And ano nga ta? Siksik ati ayatag. Di ka mo. Para kes nga mga idol, nilakay ko ang mamartag ka naman ni Rochelle de la Cruz. Hindi naman baga, nanagan ay anati ko na. Para kes na. Jerlyn Polygon, a big shoutout po sa mga taga Villa Florentino. Jadi from Polygon family. Para kes po ng Cordillera. The Clan Explorer, thank you po. Ano naman? Magpayda kita ta, ano, amuta, tira nga tagos. Daw, grada kas ti beer. Beer nga kanta ti Itchy Worms. Ang beer na to, ang pag-ibig ko. Suk-suki-suk ay ilimi kadundun to
siya nagagwapo da napay ay man ubla Cordillera, oh Cordillera Ading na bulong tan disiplinado o apo daya Adam ko man baybay anak Tansay may patawid ni din kinatanana Nuway rigat manisisada Mantitinulong man kakapyada Ingana ay masulbarda Isungada kayo ay anak ni Dingganiyunan bagbagami Tan siya din na bangunan mi Ayon bilin di na po ami Cordillera, oh Cordillera Adin na bulong tan disiplinado o apo daya Adam ko man baybay anak Ansay may patawid ni din kinatalna Cordillera, oh Cordillera Adin na bulong tan disiplinado o apo daya Adam ko man baybay anak Ansay may patawid ni din kinatalna Dungdung ay si dungilay Insina lidumay Dungdung ay si dungilay Insina lidumay Okay, this parang na po ang kansyonin may kitsagot kumahan kina po SB kandido ng aktividad. Favorite na kang kantaan da ito ikat. So, anyaman tiraramide mga po SB. Umisam ka man. Belated, happy birthday. Yes. Hindi biyernes ba? Biyernes. Biyernes. Dapat kikta nga min ide. Kasaan pa nag-invite na eh. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Ni walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Walang ibang mamahalin
kundi ikaw lamang giliw. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal, asahan mong tunay. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal, asahan mong tunay. Sa aking buhay Ay walang kapantay, walang kapantay, aking pagmamahal. asahan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo totoo, ni walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Napay Nya tay siksi ka ay ayatek. Siksi ka ay ayatek. Tigma. Siksi ka ayat ang Tarusan. dinibuan. Hello everyone watching from Hong Kong from Kakaasi Vlog. Na yung bago malam yung idols nga natataraki from Elizabeth Zimmerman. Yan, okay, please let us know. No, dapat kalikaguman nyo po nga mga ganyan nga sonata. And good afternoon to Manen Janet Baldonado. Yan, Sister Dalene Cabuyadao. Good afternoon. What else? Ayan, kung ano ito ni Kabsat Robin Ligon. Magandang tanghali mga idol. And Marites Manuel Pascua. Happy Sunday karuba. Pakigreet man ti happy birthday. Di anak ko nga ni Ethel Marie Pascua. Birthday na tata. Wow. Happy birthday. Basang Ethel Marie. Ano man ti palayo ni Ethel Marin? Kakabsat ni Pachong. Ngamo. Datalaunay ko. Di kita nga kakabsat. Okay. Agpada da nga awanan, di da aprudon tata sino kadwa kayo tangay tatanga gasawa. So, paya. Agmin minulagat kilatan na nga duwan. Okay, what am I living for? Mom? Not really. Nalaga lang. Okay, patasem. No idea? Eddie, very good. Well. What am I living for if not for you? What am I living for if not for you? What am I living for if not for you? Baby, nobody else
sabay di ba? Di ba alam? To hold me tight. You'll be the only one my whole life through, baby. Nobody else will do. I want you close to me, that's all I know. Yeah, I want you all the time, 'cause I love you so. What am I living for, if not for you? What am I living for, if not for you? What am I living for, if not for you? Baby, nobody else but you. Okay. Pinatas ko lang, no, amuom dahil kamumugay mga kabisado. One Pero naririnig natin. Thank you so much sa Star. Ayan, Kapsat Robin Ligon. Di ba, paano ko lang ata di Tagalog Yeah. ni April Boy. Oo. Paano ang puso ko Tama. kung wala ka? Tama. Nangangarap lang bang nag-iisa? Oh, Yan, well, gandang gabi mga boss. Kabla ako man misis ko nagluto pa lang tisi doon Ming adobo ni Maricel. Parang na din yung song na Hotel California. Nating kata banda ito Rabi yun na baka US. US Sigata Hotel California talagang Norman Kaingal. Okay, we will do Hotel California or tirahin ta. Kita kati lyrics. On a dark desert highway. Okay, tira. Basta mo miya po. Go ahead with your request. Sakto 2:30 itong tumapasa 8 minutes song. 8 minutes song. On the dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my set grew dim. I had to stop for the night. There she stood in a doorway. I heard the mission bell, and I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up a candle, and she showed me the way. There were voices down the corridor, I thought I heard them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, you can find it here. Her mind is different and twisted. She got a Mercedes Benz. She got a lot of pretty, pretty boys that she calls friends. How they dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I call the big captain, please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since 1969. And still those voices are calling from far away. Wake you up in the middle of the night just to hear them say,
Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, Such a lovely place. such a lovely face. They living it up at the Hotel California. What a nice surprise. What a nice surprise. Bring your alibi. Pigsangi wa mo talaga. Mirrors on the ceiling, the pink champagne on ice. She said, We are all just prisoners here of our own device. And in the master's chambers, they gathered for the feast. They stab it with their stealing knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find the passage back to the place I was before. Relax, said the night man, we are programmed to receive. You can check out anytime you like, but you can never leave. Okay, that will be our last piece for our fifth set. Ayan, nagsubli kami for the last set. And mauding set mi na po. Stand by. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency
para kadagiti kayat na agubra sa Jeba Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R, we don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jeba Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R, we don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, Ditoy 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jeba Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College.
with POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Okay, we're back for the last 30 minutes of our show, and you are still with Katropang June and Katropang John Mark. Dito lang abo, numero unong programa. Adda kami Manen. Dito 104.9 XFM Santiago City and 95.7 XFM Tuguegarao City. Exciting! Kadagiti man dari man nagbubuya kata kami abo. Dito Facebook ko, we have 13. And DJ Facebook mo, ito XFM 6. Santiago, we have 7. Dito mo at 42 dito YouTube. And kada kita dito papalay na po, thank you very much for staying with us up to this hour. And ngarod ko na ni Kabsa at kapatid Lani Rasos Romero. Good afternoon mga Lods. Ayan. And ano pa dito ay ni Kabsa Trubelin Modumo Avila, dagita kakanta ni Kuya Rufino Carruba kunana. Buwan na dito kantana. And Eddie Peregrina. Sige man, tirahan naman pa, dagiti Eddie Peregrina. Yan, may comment si Sir Rainier. Pwede po mag-request any song ni Rod Stewart at his age 80. We are so lucky to watch his concert kanina here in Maryland. Yun pala ang songs niya laman ng salaan idubing tayo pay Manong June. Wow. Yan, watching and listening here in Vegan City from Manuela Barquez and Elizabeth Zimmerman para kay Idol J. Yellow Rose Ilocano version. Thank you so much. For the meantime, may samang ni Rod Stewart kano as requested by Rainier of Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, Sango Abu Iti, San Sebastian Integrated School. Ayan. Akala ko yung ano, I can tell by your eyes there. Who's there knocking on the door? It's gonna be a 3:45. Is it you again? Coming round for more. Well, you can love me tonight if you want, but in the morning make sure you're gone. I'm talking to you. Hot legs, you're wearing me out. Hot legs, you can scream and shout. Hot legs, are you still in school? I love your honey. You got a most persuasive tongue. You promise all kinds of fun. But what you don't understand, I'm a working man. I'm gonna need a shot of vitamin E. By the time you're finished with me, I'm talking to you. Hot legs, you're an alley cat. Hot legs, you're scratching my back. Hot legs, bring your mother too. I love your honey. Ano taon na ni Girl? 80 years old and yet. Can you imagine he's singing songs like this one at his age? Hot legs. Hot legs.
64. You got legs right up to your neck. You're making me a physical wreck. I'm talking to you. Hot legs in your silent shoes. Hot legs, are you still in school? Hot legs, you're making me a fool. I love your hot eyes. Hot legs, you're making a mark. Hot legs, keep my pencil sharp. Hot legs, keep your hands to yourself. I love your hot eyes. Hot legs, you're wearing me out. Hot legs, you can scream and shout. Hot legs, you're still in school. I love your hot eyes. Talaga nga parigat song nila. Hot Legs by Rod Stewart and still out. Apo, kada kita salasalahaan, ano to ti nabartikan. Ay, siyempre, da kita ti kayatan Rod Stewart din yung ano, di ba? I can tell. Yes, by the your first eyes. cut is the deepest. I was only joking. Maggie May. Kita ti kantahan actually nga sikat pero nagramit isunod di kang kanta nga isunod lang makakanta kaputi kinarigat kinakato na. Isang awan din na piyes-piyesa ang Rod Stewart no dita I don't want to talk about it laeng. At alaang gusto lang kinakana. Yeah. By your eyes, Something like that. that you've probably been crying forever. If the stars in your eyes are nothing to you, they're a mirror. Eko. Talaga nga ayamin ta. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I still want you listen to my heart. Whoa, my heart. If I stand all alone, will the shadows hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the nights, fierce the stars in the sky don't mean nothing to you, they're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen Biglag to kinito. my heart? Kita mo ti curang ngamin na. Whoa, heart. This old heart. Closing song niya daw yung Hot Legs. Yeah, pasensya na. Pag may, nung nawaya ko mga dito acting nga ti keyboard, okay, nalakang katukaran. Yung kasta nga dito yung igid la, hindi na pang ikanti space. Mataas pa rin boses siguro ni Rod Stewart, no? Hindi na, Hot hindi na. legs. Hindi na, nagbago na yung Hot kanyang vocal range. legs, you're running shoe. Nagbago na ang kanyang vocal range. Yes. Meron yung request ko ni Yellow Rose Ilocano Dapat lang. ni Elizabeth Zimmerman. Zimmerman. Naging echo. Ayun. Ayun. Kabagyan ni Quadat, ni Zara Duterte. Siguro. Anong kanta?
Itay bigat nakapuuta, banag naklaata. Single yellow rose. Ano ti ko ano data Ilocano na? Duyaw arosas. Tuyaw arosas. Okay. Ay na po, ti kalikaguman yung adinggan. Itay bigat nakapuuta, banag naklaatak, di nagpunganak Adda duyaw arosas. Hindi semak ngem di natarusa, nagarubos itinwa, gandat mo gayam umakadan tuy den na. Din kabalan in parupa, ngadan sa baliken ka, kedyak met pinagaro amulitan panagdelata. Ket itay nakaturog ka, imbati na amay maysa, imakadak ka, babaenti duyaw arosas. Among kadi aday ta sabong sa wenat agnanayon, ken among kadi si tatalgedak si pupudno. Yang apay ta siminaka, nilipat magkaring-karika, naglibas ka duyaw arosas senyales na. Din kabaelan nga in parupa, nagdan sa baliken ka, kedyak met pinagaro amulitan panagdelata. Ket itay nakatulog ka, imbati na amay maysa, pimakadak ka, babaenti duyaw arosas. Pimakadak ka, babaenti duyaw arosas. Yan. Pa-shout out po Rosalina Antonio from San Fernando, Alicia Isabela. Ayan, nag-request si Kalaeng, title na. From Agustin Roger Paguyong. The first scene was the church, then the altar, where we claimed each other with tears of joy we cried. Our friends, the wish us luck there forever, as we walk from the church side by side. The next scene Was a crowded courtroom, and like strangers we sat side by side. Then I heard the judge made his decision, and no longer were we man and wife. Good PM
Yan po, watching here at Hong Kong. Keep safe, kababayan. Signal number 10, nagbagyo ti Hong Kong. Hello to my family, Esteban family. Okay, lagi alawad kayo dito Hong Kong. Of the courtroom where man-made love's push got lost aside. Then the clerk wrote our story in the record. A church, a courtroom, and then goodbye. We walk from that courtroom together. We shook hands and once again we cried. Then it was the end of our story. A church, a courtroom, and then Thank you so much, Tanang to the yellow thing dito. Rainier's Travel. Rainier's Private Resort. Thank you so much. Wow. I saw a man today who said he talked to you. Not so long ago, I think a month or two. As my mind goes back in time, I pray, oh Lord, don't let it show. He thinks I forgot you 15 years ago. 15 years ago, and I still feel the same. Why did he have to mention your name? I must broken up inside as if it's been a week or so. It takes a mighty strong love to keep a man from thinking of a girl he hasn't seen since 15 years ago. I've got a lovely wife who thinks the world of me. Promise her my love through all eternity. I've tried hard to make her happy, but so far she doesn't know. I can't shake the stains from 15 years ago. 15 years ago, and I still feel the same. Why did he have to mention your name? I was broken up inside as if it's been a week ago. It takes a mighty long time to get a real love of your mind. I know I tried since 15 years ago. Uncle, pasyarat man na to'y All PC Junior High School Department. Kamayan, ken dagiti kakatwa nga security guard pa na ni Chris Robles.
Wow. Signal number 9 dito yung Hong Kong Karuba. Kung na naman ni Kabsat Nelly Valiente Mariano Hiron. Ayan, keep safe kanya dito. And kung na naman ni Prince Leo Voltaire Rapalda, tayo Inkaman Idol. Inkaman. No, di signal number 9 na naman dito Pilipinas no kaya. Mga 4.5. 4.5. Kasi signal number 10 dapat di jay ko ha. Signal number 5 tayo men. Kasi ka pigsa. Hanga tayo signal number 5 is signal number 5 and then signal number 6 is nga to haan. Kumbaga ini-scale da from 1 to 10 kanya da. 10 is the kapigsaan. Hindi mo ente 1 to 5. 5 is the super bagyo. Kaya tinagtumaan na kanya da siyempre natitibker ti structure da awan da kaya babalita nga made of light materials kasla nga dito yan tayo kung mga nagadupay ti punong kahoy nga mabaling nga mang perdi yung ti babalay. Mas kuko di ayan da kumbaga resilient da. Tipe ka adupay ti kuto iti aditay igit ti Magat Dam hindi na makati pumanaw ino ka and ito ti overflow bridge dito yung talaga nga overflow nga talaga ating nga request da nga si Kalaeng Agustin Roy Paguyo ada siguro ka sa kanta si Kalaeng biyag ko nga minawan kapadpad o dyan timo nga dati si Kalaeng kita mo na dati si Kalaeng dito YouTube si Kalaeng kaya mo problema problema ito tunog subitan tumanin siyempre ay dagpaiso nga talaga ada okay ato ti hami pa nga makanta siyempre damit bukod mi nga kansyon nga min apo line up the songs mi so nga madibi makanta ta kita tado mga kansyon dinggag to man natin namura ka tandamat nga i-request ti salaan ngarod kumanta ka ti Eddie Peregrina akas pa makadata na kaya mo kantaan Atane, kanta man ay Clea de la Fuente hindi ko alam yan sorry na nga naabak na yung Kwalikalman ay naabak Sharon Cuneta din nangabak hindi kabisado ako Naalala mo ba ako kahit paminsan-minsan nalulungkot ka rin ba nakagaya ko bakit nga ba nagkalayo tayo sa isa't isa nag-away sa isang bagay na walang halaga maligaya ka kaya ngayon sa piling ng iba mayroon na kayang bumalik sa pita ko sa puso mo nalimutan mo na kaya ko sa piling ng iba minsan-minsan sana'y maalala di ka ba nanghinayang sa naglahong pangarap tinalo ang pag-ibig ng pagmamalaki yung sayang na lang sa akin maligaya ka kaya ngayon sa piling ng iba mayroon na kayang bumalik sa pita ko sa puso mo di mo na ako naalala
Oh, sayang, sana'y nakilala na kita noong ako ay malaya pa, katulad mo, malayang nasusunog ang puso. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at do'y magisnan na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat. Sana kalipas nating kasaysayan. Oh, sayang. Okay, din ang natin na po. Timothy nga sunata. Dagiti pagayam yo, Manong June and John Mark! yan, dito lang po numero ng programa. Adda kami manan. Dito yung 104.9 XFM Santiago City kan. 95.7 XFM na Tuguegarao City. Exciting! Well, and intun manan na po Domingo. Kakatote manan na po the same time, 12 to 3 in the afternoon. Dito lang po XFM. 1. Bye-bye!